Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Cánti adde emdator uore modot gorí zaibo buli Kanadar Praim Ministare acá diyé Aung San Suu Kyi re. Tákibar están arjent zorurot óiye Arkanor Ruáingga ókkolóttu. Tuánor baade karún wafes faibolla thiañ diya forer zimmadar ókkolóre. Átiyaror báhana di militari ókkol gór góli dhaháti gorér Ruáingga ókkolóttu. Bidecór hóboror surhí. Indiyat fektori fúñçi mara giyé homot 25 zon manúic. US larar plen ekkán thíkke Asad fors ókkolé. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Aung San Suu Kyi Bormar hás buddí dóiya de forin ministar boni dui decór ofíciyal sófor lói Kanadat foóñsi gelda háilla Kanadar Praim Ministar Justin Trudeau ye Aung San Suu Kyi lói Ottawa Praim Ministaror ofisot dola óiye. Dui decór lidar dola ói Bormar federal dimokresir torikar uore mocora gorí Borma dimokresir uzu faradde híyanot Kanadar sáñt asé buli Praim Ministare hoiyé. Ruáingga ókkolódda lói maiyafuain, juan fuaindóre izzot gorí, koum adde homabadi dórmo manoiya ókkolóre sóoli insáni hókor hálotóre torki goríbolla Praim Ministare Aung San Suu Kyi re hósala diyé. Borma amonot táibolla adde emdati modot hísafe 8.8 miliyon dholar Bormare modot goríbo buli Praim Ministar Justin Trudeau ye elan goijjé. Hás gorí Ruáingga ókkolór uore insaniyotir hélaf jurum gorédde hínor babote Aung San Suu Kyi re saf dibolla dec bidecór insani hókor dhái ókkolé Praim Ministarore aros goijjé. Gelde bosór 9 Oktoboror baadolóti Bormar hókumotor fors ókkolé elaka sáf gorár nam lói Ruáinggar fara ókkol zolai di félai taráre nizor nizor bíçat wafes zaito nodi bare bare din haçabadde híin adde yar bútore saikolon Murad tuáne mari báñgi felaiyé de híinore hóngori nofaredde híanolla baricár muúntu házar házar Ruáingga ókkolóttu táibar estánor zorurot óiye buli United Nationottú hoiyé. Hás gorí tuánot lufsan óiye de hítara Romzanot bát faddi seheri háibolla dua duk óiye buli Aikkafor begór maincór kemottú hoiyé. Saikolon Mura tuáne mari baadolóti Mongdor thonot niyom motafeke karún noder ar karúnor lain hóngoribolla hoi karún ofisor zimmadar ókkolé gór fise 5000or dóre thiañ tuler. Ehón eskulor thaim de híanolla házinna eskulla fuaindóttu fonná yad goittí bicí muckil óigiyoi buli thonottu hoiyé. Bormar morkozi hókumotottú Arkanor hálotóre cántir rakíbolla mace mace tolob di raikké de fulis militari ókkolé ekkán no ekkán báhana di Ruáingga ókkolóre zulum gorát asé. Ehón átiyar tuaforor hoi noiya báhana ókkol di fulis militari ókkol Ruáinggar górot góli góli thiañ de saman ókkol dhaháti gorí loizargói buli farattú hoiyé. Gelda háilla Kuansibongor Ruáinggar gór ekkánot átiyar tuaforor buli hoi báhana di militari ókkol góli lak lak thiañ de cúna húdun dhaháti gorí loigiyé goi. Ruáingga ókkolóre sairó dhahottú sibot rakí ekkán gom do foijjonto rakíto nodedde thaimot átiyar rakíbar sual nuçór buli thonottu Ruáingga ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Indiyar Madhya Prodecór elektronikor fektori ekkánot Fúñçar hádesa ói homot 25 zon manúic mara zai, aró bicí manúic zohóm faiyé buli Indiyar fulisor torfóttu hoiyé. Fekturit fúñitte de híba bicí takotor sáñte fúñçi 5 kilomithar duré foijjonto fúna giyé buli fulis cif Amit Singheye hoiyé. Lekin kiyólla fúñitte de híyan fúañti fúañti zani nofaré buliyó hoiyé. Siriyar Asad hókumotor fous ókkole Amerikar F-15 namor larar pelen ekkán mari félai diyé buli hókumotor fousor torfóttu ofisiyali hoiyé. Lekin hádesa híyanot honikka zohóm nofa buli ISIL or hélaf ettahadi dhayor hotá hoibar ejazot asé de híbaye riportar ókkolore hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.